Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Nous ouvrons ce journal cette semaine avec une bonne nouvelle qui va sans nul doute chambouler le monde du ballon rond à Maurice. En effet, le club de foot Quatre Cocos United vient d'être acheté par les Qataris. Après cette acquisition surprenante, les nouveaux propriétaires du club ont décidé de faire un rebranding et désormais l'équipe sera connue comme le Four Coconuts United. On peut dire que les fans se frottent déjà les mains, car dans un avenir proche, nous pourrons voir des joueurs comme Lionel Messi ou même Cristiano Ronaldo dans le championnat mauricien. D'ailleurs, on me signale que nous avons en direct le nouveau propriétaire du club. Bonjour à tous. Kouma zot finn anonse, lafami Qatari finn deside pou aste klib Four Coconuts United. Lavizion bann Qatari, se de redorer le blason du football local. E mo kapav dir zot ki nou pe fer bann gro investisman sa nivo la. Dayer, nou bann Qatari, nou pou aste bann nouvo zwer, don Lionel Messi. Bon, se pa le Lionel Messi du Barça, me se enn Lionel Messi made in China. Li parey kouma Messi, me li mwin ser. Donk, nou finn aste Lionel Messi nwar, lor eBay, e so shipping tou inn kout nou 122 US dolar, ki deza enn rekor pou le klib. An gro, nou bi se gagn bann koup ki ena ek vinn nimero 1 dan Moris ek Lafrik. Voilà, c'était donc le point presse de Palmesh Qatari, le nouveau propriétaire du club Four Coconuts United. Et sans plus tarder, nous rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamokrada pour l'inforoute. Et apparemment, on me dit qu'il y a eu un accident sur la route ? Wi, bonzour, bonswar. Efektivman, Juliette Binoche, finn ariv enn aksidan zordi lor larout. Apre sa sef ki ti tap avek enn loto lor Simin Nef, zordi ou pa le krwar mwa ki enn pwason finn sove depi dan lamer. Li'nn gagn pou pran bis, li'nn desann lor Phoenix. E kouma pwason la inn desann lor bis stop, li'nn tap avek enn loto lor crossing e inn tap li de pwin fe, malerezman, li'nn mor sur le coup. Mais inspecteur, est-ce qu'il y aura une enquête sur cet accident ? Definitivman, pou ena enn lanket lor la. Dayer, erezman ki lapolis li ti lor site boner boner, parski ti ena enn ta rekin ki ti pe rod pran pwason la pou al fer enn bon kari. Est-ce que vous avez pu faire une autopsie du poisson ? Wi, wi, nou'nn avoy pwason la dan laboratwar pou enn analiz aprofondi. Ek an premie, medsin lezis finn tir so lekay, answit finn netway li, e nou pe atann rezilta lotopsi d'enn moman a lot. Inspecteur, merci beaucoup pour votre intervention. Merci à vous. E kouma nou gagn news depi laboratwar, nou fer ou. Ou kapav get rezilta, hein ? Boulo, boulo, boulo. Mo osi mank inpe zirof ladan. Voilà. Merci beaucoup, c'était l'inforoute. Merci, au revoir. Ok, merci inspecteur. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On se retrouve la semaine prochaine. Alo, wi? Non, mo pe get televizion la. Kisannla sa? Kisannla sa? Nou vwazin sa, lapli pe tonbe, epi anvi vinn get so match football lor MyTV. Ay, non. Ti ena profit pou li. Non, maye net la. Sa. Ki to le? Ti ena sokola, non, mo gagn lanvi sokola nwar. To sir? Wi, la, li kapav vinn get so fim, so football, sipa ki ti kot nou. Man, man, atann, atann. Wi, to kapav vinn get match, me kondision to amenn inpe sokola nwar. Wi, wi, sir, nou les twa get televizion. Pena problem. Ale. Pamela, wi, Pamela. Pamela! Kifer to donn move imer koumsa? Vey to zafer, man. Non, non, vey to zafer. Ah, zot ankoler, hein? Kosa laba? Sokola. Voilà. Omwin, dimoun de bonn imer, hein? Sokola nwar, sa? To apel sa sokola nwar? Non, me sokola, se sokola, hein. Mo demann twa sokola nwar. To amenn sokola nwar pou li, to pa amenn pou mwa? Mem pa sokola nwar, sa. Sokola nwar. Me sokola. To met bann like lor Facebook, hein? To donn mwa ti ker lor Instagram. To kone kwa, mo pou unfriend twa lor Facebook, unfollow lor Insta, avek blok twa lor WhatsApp. Oh, yo. Me ki pe arive isi? Pa get mwa, parski to enn bom. E ki, akoz enn bout sokola? Mari sa, amenn gato pa bon, amenn sokola pa bon, nanye pa bon. Bon, met nou football. Right, here we go. Whoa, look at that. I'm an expert at this, you know. Look, look. Varta, powering this house and home moment. You again? What are you doing in my house? Huh? What are you doing sitting on my couch watching my telly with my remote? En plus, avec les chaussures sur la table. Mais casse-toi, rentre chez toi. Non, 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 mo ti pe dir la, mo... Attends, rentre chez toi, s'il te plaît. Mais qu'est-ce que tu fais ici tout le temps, alors ? Mo pe get football. Pourquoi ? T'as pas ta maison, t'as pas ta chaîne ? Non, lapli pe tonbe deor. Et alors ? Li bloke. Mais alors, ta maison, elle coule pas ? Rentre chez toi, vas-y. Oh, yo. Mo pa konpran. Dir mwa, kifer zot tou de mauvaise humeur koumsa? Oh, attends. Ah. Zot tou sinkronize isi. Zot inn deregle parey kouma mo senn sateliter. Quoi ? Rentre chez toi, s'il te plaît. Ok. Allez, vas-y, casse-toi. Ok, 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 ok. Mama, pa bizin koler, hein. Les voisins, non, mais je vous jure. Hein ? Kan zot regle, fer mwa kone. Quoi ? Rentre chez toi, s'il te plaît. Oh, mais je vous jure, look at him. Allez, merci. Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Ki pozision, man? Korek, twa? Korek, korek. Eh, mo tann dir to gagn 35, tou? Eh, wi, me selman pa 35. E nou bann geek, nou gagn zafer avek bann DS. DS? Wi, DS. Pa dir mwa, DS? Atann, enn sel kout, mo met li dan pos. Met li dan pos tou? Wi. Ah, to enn danzere, aster. Se bon, mo pe ekout twa. E to anvi mo prezant twa li? Ale, wi, montre mwa. Ah, ayla. Mo Nintendo DS. DS Nintendo. Nintendo DS. DS Nintendo. Li apel Nintendo. Wi, DS Nintendo. Mo DS sa. Wi. Ok, sa y est. Amiz twa bien. Nintendo. Ou enn gro pares e ou pa kontan fer lexersis? Eben, pa trakase, nou ena enn solision pou ou. Itiliz le nouvo deodoran Eau de Jacquemur. Asterla, ou kapav manze an kasiet dan plas ou fer lexersis. Avek sa spre la, ou gagn lefe transpirasion avek so loder tou. Eau de Jacquemur, ou nepli pou perdi pwin devan ou madam. Retrouv Retrouvez les meilleurs moments des saisons précédentes de Crazy TV en vidéo à la demande sur MyT. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.